lei. Raka. Ring hang lei. Zeliangrong. Ring di lau. Zeliangrong. Ring di lau. Zeliangrong. Ring di lau. Wang ne kirampeu ne, nang ni kau se te lau, ani a ndi pe lau, nang ni ga de ne ndi pe lau, a du ta sila ku rei, rang sila ku rei. Na ti za nui, namai ta, pe gu pe nyin pung lu, lang riame, anui sai ku li de, ti ze meram lu ngang tu kalak ke. Kala chi mak de gene, ngang tu kalak ka. Lak ke, anai ki du, anai ki si rak pa tu ke. Anai ki mui bam ga, anai ki du, anai ki ni te rak pa tu ke. Rak pa ka da zen na, pla ne ti kang da. Anai ne, ti ki ta ga ne, ra da ni du si de. Anai, kiam tai mak de gene, chi mak de gene, te ze, ndam de, tai de. Da, pa na rang da, ani ku ne, rang ni da ni. Ta nung gau, nam nung gau. Ya, nraman numan de lei. Nang mi kan de ne la ti ka te de lei. A tai, si mi la, pa si mi la. I rang we da, te lau. Anai kia sung sing lei. Haichu an dai ki ni de ki sam na lei. Kali chu, ra wang chang mai zai na, ana dage ni wang kam lei ze, ani pe ra ni ga din na sa jak te, ang jak te. Apau lui le, jak ni tu bam na sa da, ni ang bi bam na sa da. De lei, ta den ki si lei, den jak ki dum pai ta lei la da. A tu an lui le. Nsi rak pa lak ziegene, mâ kechi ze gap ziegene, nsi rak pa lak ziegene, na ria, ze ze ndam de, bam de. A chidadege, tenang kage, pa name, suage, techine, chi lube de, talia mak chi da, a te tew ze, chi mak tau rei da. A chidadege, mi ne mi ning ne ta ku mak ka, mi ning ne ka te ku mak ka. Ta mi pe ra ni ge mi na ze talia de lang lia ge de. A ze, nang ni suage, tam na suage. Toma ni ne, a tew ka da lei, lang da lei ze. Nang ni, tam tew ze, ka te lang ge, ku ti ni su du. A da nang ni pau sa ya de, rang ya de. A chidadege, ke, Namai ka, peleu du chi kam da, pera sam du chi kam da, nde bu lu chi pa la da, dai ke me da ni i sak te lam da. Nchi si de lei, nai, ben ja lei la da. Ba de ga, peram ne kuak ka de, tei ri de, anai chi dan den jet tai se. Kedi ne kan den se. Ma se chi wang de gene. Kan ning ting lai me lung ge. Ram ting ne tu sa ba, tu sa ba. Kahereube ramme ngau lu dege penai sui hereu kesang bam di de se lei. Number 3. Ndaigum ziene, i ibe, katimibe, mpui ngau ra mei. Ndaigumbe ne, heguang, mesui ibe, benai, ise ibe, ngau ra mei. Mui ze ba ze, pa mpui peu bam se lei. Number 4. Acheu ze ne, acheu ze, mati mak ze, Tingwang ne, name. Hera chu penai pailam lang gai se lei. Chipau chang da dige, penai Hera chu mpau chu di ze, Hera chu ngau lu ze, Misniu Babun Rawangki gut chang di de se lei. 19, 27, 31. Number 5. Babunki ge, Babunki ze, penai Silchar District, Assam ram ge naimik tatbe India tingrunme Buiki ze hekumbia lamui lei. Number 6. Hangna Babunki ge gelu ze Tingwang chu mpau bam bam se lei. Tingwang ne Hera leusi ramme benai kirabe gedei gai ze pechu tuarabe leu hetoi kanchibe ramme pelane gedei bam se lei. Acheu ze Gadenang benai Gaidinliu pa tingkum nsangne lokat, lokat Babunki ngkia bam bam, bam ze nalangbe mai, Gaidinliu chu lungbe mai, 26 January keriekeu 1931 kum ge, Tingwang ne penai dage peling singbe mpui benai kanchibe tingna pei nsang gai di de se lei. Haipui Gaidinliu suage Tingwang ne rang ze hena â kedeirei ting ga ngga de lei, acheu bi dige Gaidinliu ne kie ze a ting hang pei gai ri lau bi dige Tingwang ne rang dai ze, acheu zaine â kebui chang kat bi lau bi dige Gaidinliu ne ki dai ze ei lei acheu di se lei. Tingwang ne rang dai ze acheu zaine â nang ting hang ting teset kat pei dai ndi lei kacheu lei. Number 7. Chipau mai cheu ze Babunki gut ta di ze Zeliangrongme na ze kedeirei ziemmena chu Tingwang hingde kiyibe pau ro chu di de lei. Tew karingbe Heraka kanchibe tingna aigum ze kedeirei ge Tingwang name leine hangge ge lungkeu de lei. Herakame tingna Zeliangrongme ki kedei benai Zeliangrongme zairia ne gene kedeirei ngam lu ze Tingwang dage wangchang dai ra pat kau lei. Zeliangrongme rasam sa ze kum chang kat ge rehei kat kum chang na rehei bau tat lau ze, tingku pau na sai chi lei. Sai dadege, Ranipui ze tinglia ra hangge, pa gu kapelung te lau da, kang ne, hena lung ne nang ai di, dege, kerei kang ne, Nipui du ze, lung ai lau da, mai te ne du ze. Lung ai dadege, ting ne, wang dai ze, Ranipui Du ze, ki lame pung ai lu ze, pe zi hangge ntak ai dege, nruame bau ne ntak ai dege, Gaidinliu le, tew ku lei ze ntak ai. Dege, Hera ne rang ai ba, pe ki mpum, tingkang gai chi teng ka da ga, pe ki mpum ze nggai ka he pe da ze. Pau, pui duai, pe zi zeu, Sera Samdinliu tew lau, ze Hera ne rang ai di lei. Dege, nruame kua ne Gaidinliu le ntak ai da. Ene, apau ze Hera ne ntak ai ba, Sera Samdinliu da. Ene, namai ga, Rani pui tewbe za, Mahatma Gandhi ne, mak ge, Nehru ne ntak ai lei de lei. Nang a heguang pui da ze, nang a Rani tew lau ze, ntak ai de lei. Lele su du India ramme ki ge anui bam ziegene anui ze Rani pui, Rani ma, ze ku tat di lei. Leu su pe zi kesang singba Hera ne ntak ai ba Sera Samdinliu se lei. Nang a Sera Sam tew ze nang a sa rabe pui de lei ze. Sera Samdinliu. Nang ne kedei peri ge tâtew wang kam, ai da ning rasam ne kedei rei tei tat ku de lei. Kacheube rimba ne Sera Samdinliu. Hera ntak a se ntak ai de lei. Dege nruame bau ne ntak ai ba se Gaidinliu le. Gaidinliu le. Gai tewbe ze i kakesangme tew gu lau da, nruame kua ne. Gai mai tei hang ni, nruame kua ne tew tew mi zau. Ibe pei da ze a hang de lei.